Nĩ ũvuũkyo mũnene kwĩ ene nthĩ kuma location ya Kyamatu ĩla yĩ wodinĩ ya Vo Kyamatu, Kĩtui kya Ĩtheo, ĩtina wa kũkwamũĩwa ndovoi ya Thua Kyamatu ĩla ĩnakwamĩte kumana na mathĩna ma mwaki wa kũkũna kĩw'ũ, vala ikundi ya Rotary Club of Karura yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti mekĩie sola nthĩnĩ wa ndovoi ĩsu kũtetheesya ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ, vala mĩsyĩ mbee wa 5000 nĩyo ĩkũvikĩĩa na kũtetheka. MCA wa wodi ĩsu na ũla nĩ Zack Syengo nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mũlati ũsu vamwe na kwambĩĩsya nĩma ĩvindanĩ yĩĩ kĩw'ũ kya mathengeea nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩ ũkwati vamwe na kwongela ngetha. Onesmus Talo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Nĩ ũunĩko mũnene kwa ekali ma location ya Kyamatu ĩla ĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa kũsiũkĩsw'a ndovoi ya Thua Kyamatu ĩla ĩnakwamĩte kumana na mathĩna ma mwaki wa kũkũna kĩw'ũ, o na kwĩthĩa generator ĩla ĩvo ĩte nzeo na kwĩthĩa sitima naw'o wĩna mathĩna, vala ikundi ya The Rotary Club kuma Karura ĩ ngwatano na silikalĩ ya kaunti ya Kitui mekĩie sola sya kũkũna kĩw'ũ, vala ene nthĩ 5000 meũtetheka na kĩw'ũ kya ndovoi ĩĩ. And we are here to launch this water project, which we started about 4 years ago, and it involves the rehabilitation of the pipes and also putting up this solar panel that you're seeing here, which has made the water piping very cheap for the community, because here we have sunshine almost throughout the sun. The community is very, very happy because they get the water pumped to the nearest point at their convenience. MCA wa wodi ya Vo Kyamatu Zack Syengo nĩwaweta kana ndovoi ĩĩ nĩkũtetheesya ene nthĩ kwĩkony'a maũndũnĩ maingĩ wĩvo ũĩmi, vala wamenda mamĩsũvĩe na kwambĩĩsya nĩma kwĩyũkĩlya na kwongela iwango sya lĩu. Rotary nĩmanatũtetheeisye kũkwata sola, na oyu kĩw'ũ kĩkũnwa na sola nũndũ machine ĩla ĩ vaa nĩthũkĩte, na twĩ na mwaki ũũ wa electricity, wa mains electricity. Kũu tũtũngĩa mũvea county government mũno na Rotary Club of Karura nũndũ wa wĩa ũsu manatũtetheeisye katika project ĩno, na tũkũvoya Ngai myaka yũkĩte wĩthĩe project ĩno nĩyethĩa ĩendee ĩtongoeswe nĩ Pastor Nyongwe, andũ monthe makwate kĩw'ũ. Zack aiweta kana ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Thua, na yu ena wĩkwatyo kana kĩw'ũ kya ndovoi ĩĩ nĩ ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma location ya Mwĩtĩka. Watu 5000 wanafaidika kwa huu mradi kwa sasa. Mpango wetu ni kupunguza ile distance watu wanaenda kutafuta maji to less than 4 kilometers na kuhakikisha watoto wengi hawakosi kwenda shule kwa sababu ya maji. So tunashukuru Rotary na county government ya Kitui kwa sababu kwa sasa watu wengi wa location wameweza kupata maji na wataendelea na kupata maji karibu na mahali wanaishi, na pia katika major facilities kama mashule pia wataweza kupata maji. Namo ene nthĩ ala matetheka na mũlati ũũ nĩmaweta kana nĩmakwambĩĩsya nĩma ya ũng'ithya, vala angĩ maweta kana nĩmakwongelanga iwango sya nĩma yoo. Nyie nĩ mwene nthĩ wa vano, na kĩw'ũ kĩno nĩkĩtwĩkĩte nesa. Ĩla tweekĩiwe sola ĩno, nĩtũnakwatie kĩw'ũ, nĩkwĩthĩa ve ĩvinda mashini yathũka ta oyu ĩthũkĩte, ũkwĩthĩa nĩtũũthi vaasa na mang'oi makĩtha me na ũthũmũo. Tĩtava mala elĩ, mala atatũ. Takwa ngũng'ithya matunda, nĩletĩte ũsyokea mala atatũ kana ana. Lakini oyu kĩw'ũ kĩla kĩnokie, nĩkĩnatũthengeeie. Nĩtavwa vakuvĩ trip ilĩ na ngwany'a kĩw'ũ. Kĩngĩ ngĩtũngĩa MCA witũ mũvea vyũ, nĩ kwondũ wa kũthi na kũkwatana na ĩtwa ata? Rotary Club. Nĩ kwondũ wa kũkwatana na andũ asu matwendete ũu tũtamesĩ, na akwatana namo, na anatwetee sola, nũtasyaa nĩ sya nzaka. Ithyĩ tĩĩsĩ Rotary, lakini Ngai namwathime vyũ andũ ma Ngai. Syana sya Ngai, Ngai namwathime vyũ. Ũtũmĩi wa sola nthĩnĩ wa mũlati ũũ nĩ faida mũnene kwa ene nthĩ, vala makwĩthĩa mateũthooa mauta ma generator kana kũĩva sitima. And as we have said, water is life, and you can see that they have been able to do farming, and now they can harvest such things like such big pawpaws, and they also are able to do many other activities. The children can go to school, and this water project has enhanced living standards and standard of education here. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Vo Kyamatu, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo.